aga jah , tal üks tütar oli ka ikka Stalinil . ja see teise naisega noh . Svetlana või ? no kohe küll jah . ja neil on kaks laste kasv on selles Svetlana elus veel . ta juba oli Ameerikasse tegelikult . aga jah , ma räägin sulle üldse asja . küsin selle arvuti käest , kui ta ütleb . ütle , Helmut Akseli poeg Petrovitš on Jossif Vissarionovi onupoeg . ma tahan näha , mis ta vastab mulle . kusjuures siin on niisugune asi olemas . Kui ma siit tahaksin sinu perekonna puu sisse siseseda , üks koht on niisugune , siis saad võtta ühe inimese perekonna puu , teise inimese perekonna puu ja ta näitab , mis pidi nad on omavahel seotud . ja seal on , ei , see on 100% tõene . aga siis ta mulle nii ei näita , kui mu nime . sellepärast , et algeline alles . mis asi ? ta alles arendas arvutina . parem , siis on keskus prügikastmine . see on , ega seal . ei , ega ma midagi halvasti ei ütle  kurat , sellega oota , ma selle tütrega vist ikka natuke mäletan , see vist pani jooksu ka siit või , Venemaalt pani . kurat , oota , nüüd läks midagi valesti . kõik need kolm last , kes tal on , olid nii vanad , et neil omakorda võis lapsed olla ja nende laste lastel omakorda lapsed . no sul ei ole siin ju tera enamus nad . ei , see vaata , ma tean . üks oli igav , ei joodud , ei tüdruk naistel olnud , ma ei jooksnud . aga muud neil oli kerge . no vaja nüüd . aga ma mõtlesin , et õlut juba paned . kuule , vaata , ma tean küll natuke . see oli Stalin . ikka oli Stalini aitab küll , ükskord tuleb , ega ta päris puhtaks ei lähe . seda tuleb natukene keemiliselt tõendada . et kõige võib . tead , et see spiraal on puhas . muidugi siit vaadata . aga kurat , see üks oligi Stalini tütar , igal joodik ja lits oli ta . ja see panigi Ühendriikidesse minema . surigi Ühendriikidesse . laps oli tal ainult kolm . ma ei tea , rohkem ma ei tea . no see üks teine Stalini poeg , see võeti kinni ülekuulamisel , hukati . ja küsiti , tunnistas kõik üles , mis isa saladused . ja osad asjad , mis nad küsisid , olid nii suured , et see , kui see vastused tulid , need olid nii hoomamatud , et need kuradi , nendel endal oli üllatuseks , noh . see märgi on eraldi pandud internetti . see oli lapselaps juba , see , kes on Ameerikas juba . sellel on järgmine , kindlasti  aga kas sulle kohtu otsuses huvitab mingit audiot või mingit niisugust asja on , kus kõik kirja pandud on , mida ta talt küsisid ja mida ta üles tunnistas ? Need on huvitav teada , vaata . Öeldi , et osad asjad , mis ta üles tunnistas , olid nagu nii , no vaata noh , inimeste pead on mullu muidugi tulnud , ma ei tee . sinu jaoks need üles tunnistasid . nojah , seda küll , ega ma sellele . aga need olid nii suures kaliibriga asjad olnud , et kuradi inimesed olid kuradi ehmatanud , need , kes üle kuulasid , ehmatasid ise ära . kuule , see suris ja Nad on mul tavaliselt mõlemad .